Янӑшри шкул ачисемшӗн икӗ хут уяв. Вӗсем ҫӗнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Кунтах чи пӗчӗккисем валли ача сачӗ те пур. Кунта пире валли веҫ пур. Спортпа та туслӑ пурӑнасшӑн, вӗренӳре те пит маттур. Тахҫантанпах кӗтнӗ пулӑм Янӑшра пурӑнакансемшӗн кӑна мар, ҫывӑхри тӑхӑр ялти шкул ачисемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Кунта шкул ҫулне ҫитменнисем валли 40, вӗренекенсем валли вара 165 вырӑнлӑ пӗлӳ ҫурчӗ хатӗр. Кӳршӗ ял ачисене автобус илсе ҫитерӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва пур енлӗн аталанмалли тӗрлӗ майсем пур кунта. Икӗ бассейн, кӗрешӳпе тренажер залӗсем тата спортӑн тӗрлӗ сооруженийӗсем. Кунта ял ҫыннисем те килсе сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ял ҫыннисем ӗҫ хыҫҫӑн килсе спортзалта, бассейнра савӑнма пултаратӑр. Стадионсем пӗтӗм мировой технологипе тунӑскерсем, запомнила. Шкул объектне хӑпартма республика хыснинчен 300 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, 2030-мӗш ҫул тӗлне Чӑваш Енре кун пек тепӗр 30 шкул ҫӗклеме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Алексей Табинов, Олег Якимов.